Hej, witam was wszystkich w odcinku numer 3 w Gunstrike. Tak, potrzebuję amunicja. Muszę zresetować ten level. To jest student contest where the weapons in shooting range before. Okej. Ja wyłażę z tej misji. Ja muszę sobie coś wykupić. Mogę to strajować? Try it. O tak. O tak. Pif paf, pif paf, pif paf. Tavern on nie ma dług. No fajnie, fajnie. 800. Oj. Obviously.
Nie, tej broni nie kupię, bo kupię sobie tamto. Ale muszę przejść ten level. Po prostu pięknie mi się z niej strzela. Muszę dokupić dementy. Dobra. Dementy. Zaczynamy. Okej. O tak. Dobra. Ja teraz bym musiał kończyć, ludzie. Przepraszam za taki krótki odcinek, ale po prostu wiecie jak to jest, jak człowiek musi coś robić. Dobra, ja bym już kończył. Mam nadzieję, że się wam podobało.